Borkathal bazar ni kaisa matho joining program o bwchalaijak. Tini oro juda juda bodol ni BJP, IPFT, CPM juda juda bodol ni 40 families ni 111 voter Tipra Motha o Bubagrani thansani mario phai borok join khlai phaikha ebong Greater Tipraland ni bagwi borok choba khlainani bagwi chwngbai phaikha. Tini o lamsokmung pandao tongo o amchainino chini borom gwnang MDC Robindra Debbarma, chini Tipra Mothani leader Sir Ranjit, oro tongo chini bwrwi mothani adongjwkrok, tongo oro Sumili sub-zone ni chairman chini Sobin Debbarma, YTF, TWF Tipra Mothani kwbangma adong tei adongjwk songrok tongo. Tini je phainai takhuk songno chwng khabai khukbai lamsogo borokno, ebong mo joining bai wng amchaio Tipra Motha ebong chini je choba Greater Tipraland ni choba omo teibo strong nai. Hambai.